¿Qué pasa, gente? Sale directito en horario non-Latam friendly. ¿Cómo estáis? ¿Qué tal va todo? Yo voy a quitar esto en medio y vamos a empezar ya porque habrá que papear luego también, ¿no? Digo yo. Así como la de trabajar todavía no me la sé, por poco tiempo, pero todavía no me la sé, pues cosas. Aprovechamos mientras podamos. ¿Qué pasa, gente? Señores Suzu y hombres, hello. Hello. Está Daudot en el chat también, aunque todavía no ha dicho qué horario es este, pero lo va a decir en breves, así que todo bien. No he comido nada a media mañana y estoy que me como el teclado. Entendible. Yo dentro de un ratito también iré a papearme algo. Sé que soy un afortunado, tío. Como me mandan cosas de Witaka, tengo mucha suerte en ese sentido. Además, ahora estamos haciendo, Ana y yo, la estrategia legendaria de combinar con una ensaladita, tío, y... buah. Súper bien, Real good. Pero bueno, vamos a darle un poco al tema, ¿no? Que hacía unos días, semanas. ¿Semanas? Sí. La gente de ACO me envió esto de aquí que veis, ¿vale? Primero, en su día, comentamos la posibilidad de montar un 5075B en directo. Aquí se han juntado varias cosas, ¿vale? O sea, inicialmente yo quería montar el teclado ese para que la gente lo viera y recordarse un poco, pues, que hay teclados que se pueden montar en español facilito, etcétera, ¿vale? Eso por un lado. Luego, por otro, yo quería hacerme un proyecto de teclado magnético con una case que, por circunstancias, parece que ya no está disponible o que nadie me la quiere enviar porque intenté comprarla en 3 tiendas de AliExpress diferentes y en las 3 me cancelaron. Con unas keycaps que luego veremos, que son random de AliExpress, whatever. Señor Zosco, ¿qué pasa, nen? Hostia, 33 mesazos. Mil gracias, tío. ¿Cómo estás, Zosco? ¿Qué te cuentas? Uri matutino, afirmativo. Uri en paro también, llámalo como quieras. Pero bueno, en teoría ya el lunes que viene dejo ya de ser un parado, en teoría. Fingers crossed. Pero sí, mil gracias por ese Prime, tío. Esos 33 mesazos, my friend. Señor Impala, buenas. Señor Mayer, ¿qué pasa? ¿Qué dicen los tíos? Total, que primero ellos me enviaron esto, ¿vale? El 5075. ¿Vale? Esa es la versión con vía. Lo pone por aquí. Vía, ¿vale? Importante, luego revisaremos esto más en detalle. Teclado 75%, clásico, lo he recomendado 800.000 millones de veces, así que ahora lo vais a ver. Finally. Y luego, posteriormente, sacaron los Cilantro, que son los primeros táctiles de HMX en colaboración con ACO. O sea, esto es colaboración de ACO y HMX. El fabricante HMX de los famosos Hyacinth, de los Martini, de toda la gama Qinghais, ¿qué más tienen? Los Kanglan. Bueno, HMX, fabricante de switches, ¿vale? Que tienen un montón. Pues han colaborado con ACO y han sacado sus primeros switches táctiles, que son estos. Así que bueno, básicamente vamos a ver qué hay. ¿Algo decente? Sí, en teoría sí, tío. A ver, a nivel salario está ok, no es mi fantasía, pero lo que me interesa es el horario. Que esto lo hablamos con el señor Hombres ayer y estamos de acuerdo los dos en que es mejor tener buen horario de curro que mucha pasta y pringar por horario. O sea, si todo sale bien y las cosas van bien y no hay problema, se supone que en mi nuevo trabajo voy a trabajar todo el año de 8 a 3 de la tarde. Todo el año. Cosa que es un horario espectacular. Me va a permitir compaginar creación de contenido, incluso deporte, hobbies, formación, estudio, lo que me dé la gana. Básicamente tardes libres. Más o menos. Y encima en remoto, mayoritariamente en remoto. Igual algún día suelto en Barcelona y tal, pero principalmente remoto. Cosa que está de coña. Así en resumen. Ese es el objetivo. A ver, ahora habrá que ver si hay algún obstáculo, pero a priori el objetivo es ese. Así que nada. Dicho esto, vamos a empezar ya con esto. La build va a ser Fast and Furious porque no voy a desmontar la carcasa, no voy a estar metiendo un plunger por dentro para rayarla y fastidiarla, no me gusta. Os hago el unboxing. Y aquí lo veis.
Esto va a quedar clean. Esto va a quedar clean, amigos. Esto va a quedar clean, amigos. Hoy con las keycaps, ¿cómo va a quedar esto? Buffers. Mirad qué maravilla de teclado, chicos. De verdad que este teclado no es ninguna mentira, ¿eh? Es de lo mejor que hay en carcasa de plástico. Y lo he dicho millones de veces. Y a estas alturas todavía hay gente que no se lo cree. Todavía hay gente que no se lo cree. O sea, no sé cómo expresarlo ya para que me entendáis, tío. De verdad que no, ¿eh? Bueno, y aquí hay un pequeño spoiler también, Trimodo y esas cosas. Y aparte tiene aquí un difusor RGB integrado, guapísimo en los laterales. Es que lo hace todo, tío. Lo hace todo a un precio súper comedido, de verdad. O sea, la gente que todavía... Cuando le digo que esto está bien, me dicen, ¿en serio? No, en broma. Es que, joder, tío. De verdad. Cuando digo que algo es bueno... No lo digo porque lo compréis por comprar y ya. Lo digo porque realmente merece la pena. Y por el precio, yo creo que esto es literalmente indudable. Pero indudable. O sea, literalmente indudable. Como digo, la carcasa esta se abre metiendo una herramienta fina por aquí atrás, por los rebordes y levantando pestañas. Yo no quiero hacer eso porque no quiero rayar la carcasa. Entonces voy a meter los switches de la manera poco ortodoxa, que es alineándolos desde arriba y con mucho cuidado. Lo correcto sería desmontar y aguantar el switch y la PCB por atrás para que no se fastidie nada. Pero no lo voy a hacer, ¿vale? Porque como digo, no quiero arriesgarme a rayar la carcasa. Así que vamos a empezar ya con esto. Me gustaría ver una versión de este mismo teclado que se abriese con tornillos. Sería muy feliz, ¿eh? Evidentemente esto tiene RGB. Y no poco. Mirad los laterales, tío. Mirad esos laterales, papá. Mirad cómo luce eso, tío. Señor Epic Tommy, gracias por el follow. Mirad esto, tío. Es muy minimal, realmente. O sea, tiene RGB lateral y todo el tema, pero el teclado como tal es full minimal en estética, más allá del RGB, que evidentemente lo tiene. No tiene un branding agresivo, horriblemente feo, colocado en alguna posición a traición. Nada, nada, nada. O sea, es full de esto, tío. Vale. Pues nada, esto lo voy a dejar así de momento. Creo que he tocado algo sin querer. Pero bueno, voy a meter los cilantrito, ¿vale? Vamos a ir ya laburando un poco. Los switches me los voy a hacer con jeringa, porque tampoco no sé hasta qué punto me va a rentar desmontar los plate mounts estos, sinceramente. Van hiper bien fijados a la plate. Esto no hay quien lo mueva. O sea, estoy moviendo el escritorio. Si yo agarro un stab y hago así, estoy moviendo el escritorio y la plate, el stab está fijado. Literalmente fijado. Es como debería de ser. O sea que, perfecto. Los switches, damas y caballeros. Los switches, el mandangón. Vamos a ver. Que esto a mí me tiene dando volteretas. Señor Lighthammer, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? También que te he dicho nada, tío. ¿Cómo va eso, tío? ¿Qué te cuentas? Oh, van bastante bien pegadetes, ¿eh? Vale. Ako. El packaging de esta gente es increíble, ¿eh? O sea, cada pack de switches que te viene con su estuchito y todo. Esto pocas marcas lo hacen, ¿eh? Por no decir ninguna. El packaging este, ¿qué locura? ¿Qué locura es esta del packaging con una caja de plástico duro? Esto es plástico, chavales. Es una caja que luego la podéis usar para lo que queráis. O sea, es una señorita caja, ¿eh? Impresionado, la verdad. Bueno, ahora viene la parte interesante. ¿Qué tal los famosos cilantro? Porque yo llevo ya mucho tiempo queriendo probar esto, ¿eh? Mucho tiempo. Y ahora por fin tenemos aquí los cilantro. Colaboración de Ako con HMX. Entonces, si yo pillo uno, esto me va a gustar muchísimo. Buah, esto va a ser increíble. Son táctiles ligeros. No son hipertáctiles ni de esos que tienen una tactilidad exagerada. Son táctiles literalmente ligeros, tío. Este me va a gustar mucho. Me veo montando cilantros en algún teclado mío personal, 100%, o sea... Como me gusten en este, me pillo más y me los pongo donde yo quiera. Buah, esto tiene muy buena pinta, chicos. Esto tiene muy, pero que muy buena pinta. Esto me va a gustar más de lo que me gustaría admitir. De hecho, yo ahora mismo estoy en busca de captura de táctiles ligeros que sean buenos. Tenía en mente otro modelo, también de otro fabricante diferente, puramente por ciencia especulativa. Pero si estos me gustan, yo me planto aquí, de verdad. Porque es que además HMX, siendo el fabricante que es, que a día de hoy ya está en la gran mayoría de builds de nuestro hobby,
Además pinta que para quedarse. Con switches que calidad-precio son cojonudos. Si esto sale bien, yo firmo, Comentaros que estos switches evidentemente vienen lubricados de fábrica, o sea que no hay que hacerles absolutamente nada. Tal y como estoy haciendo yo, tal como se sacan de la caja se montan. Y 100% disfrutones. Así que bueno, a ver qué feedback me dais. Pero yo ya os digo que esto a mí me va a gustar. Porque soy hiper fan de los switches táctiles ligeros. O sea, fan no, hiper fan. Recordad que yo vengo de tener teclados Topre, entre otras cosas. Como digo, la única mejora que yo le haría a este teclado, al 5075B de ACO, es que la carcasa se pudiera abrir con tornillos y no fuese la típica carcasa de plástico con pestañitas, porque es que no me gusta nada abrirlas. Porque tienes que meter una herramienta rollo esto. Tienes que estar ahí clavando una herramienta hasta esta apertura. Y con esto puede rayar la carcasa muy fácil. Entonces no me gusta nada hacerlo con eso. Pero nada, o sea, lo detesto. Es algo que no me convence lo más mínimo. ¿Qué tal, Minazo Rush? ¿Qué tal estás? Muy buenas. Y un placer, gracias por tu apoyo. Me alegro que te gustara la review del Falcon. Muchas gracias. Un placer, Minazo Rush. Chiqui, ¿qué te cuentas? Buenas, Uri. Una pregunta, para alguien que quiera hacerse un teclado así como el que estás montando, ¿qué switches le recomiendas? Yo mucho tiempo usando los clicky de Razer, ya que no me habitúo a los lineales. Estos mismos que estoy probando, literal. O sea, es lo mismo que lo que tienes tú. Lo mismo, solo que no hace clic. El mecanismo del clic audible característico de los clicky de Razer no tiene clic. Pero a nivel de tacto, esto te va a enamorar. O sea, de verdad, son cojonudos. Los cilantro, los que estoy montando yo ahora, te van a encantar, de verdad. Tienen una tactilidad ligerita, nada intrusiva, nada ortopédica para jugar, sin fatiga. Son suaves, hiper suaves, de hecho. O sea, cuando eso esté montado vais a flipar. Cuando esté terminado, vais a flipar con cómo tira esto. O sea, no os hacéis una idea. Y la build esta que voy a montar yo ahora, la podéis sacar por... no sé si 100 y poco, todo, con teclas y absolutamente todo. Porque además, todo lo podéis pillar en AliExpress, todo esto que estáis viendo. Aparte de la tienda de ACO, que hay descuentazos también ahora mismo. Donde os salga mejor de precio. Literalmente, donde os salga mejor de precio, lo pilláis. Y a disfrutar. O sea, pero es que este teclado no es nada caro, nada caro. La base esta que tengo ya aquí, creo que nueva cuesta 65 euros como mucho. Creo, si no me falla la memoria. Literalmente 65 machacantes, la base. Y viene con estabilizadores, no hay que comprarlos aparte. Así que muy disfrutón. Pero hiper disfrutón. Tú, ¿y el lujazo que es poder hacer stream con luz natural? Tengo puestos los focos también, pero es que si los apago tampoco está tan mal, Y tengo la persiana bajadísima, porque ahora mismo si la subo al tope me entra un calor que me muero. Aunque puedo probar, a ver. Vamos a probar. A ver. Ni tan mal, ¿no? Ahora estoy yendo full luz natural. Full luz natural. Un poco quemada la imagen, quizás. Un poco bastante quemada. A ver, ¿cómo podemos hacer esto para que sea suficientemente agradable? Algo así, más o menos. Entra buena brisa, Hoy entra buena brisa, menos mal. Joder, lo de vivir cerca del mar y que te haces este calor igualmente, ¿qué es? Estos últimos días no corría nada de brisa, gente. Nada de brisa. Me voy a derretir, chavales. No sé cómo lo veréis vosotros. No, la brisa marina es un regalo, es una bendición. En AliExpress te sale switches y base 71. ¿Sí o qué? 90 switches y todo. Bueno, aquí tenemos otra bandejita exactamente igual. También de 45 cilantros más. Fijaros lo que estoy haciendo yo para build, O sea, cero esfuerzo, chavales. Cero esfuerzo, es muy sencillo. No me estoy complicando absolutamente nada. Eso sí, fijaros que yo los switches los alineo y los coloco con muchísimo cuidado, He ido haciendo las esquinas primero, la parte más exterior, y ahora estoy ya yendo hacia la parte del centro, digamos.
Y siempre sin forzar nada, con muchísimo cariño. El LED, fijaros que está abajo. El LED de la PC está, o sea, tienes que alinearlo con la ventanita de LED del Switch. Pero vamos, que no tiene nada. Lo digo por si hay gente más principiante que nos esté viendo. Pues ya sabéis cómo va. Como digo, lo suyo hubiera sido desmontar el teclado y aguantar los hot swap sockets de la placa base por atrás a medida que pongo los switches. Ahora mismo lo que estoy haciendo, digamos que no es muy ortodoxo, pero a su vez es lo que me facilita la existencia ahora mismo, porque de lo contrario, como decía antes, tendría que estar abriendo la carcasa con la herramienta esta que os he mostrado, o similar, algo así fino para poder coger y poder colarlo por aquí, por las pestañas de la caja e ir haciendo, ya sabéis. Eso raya la carcasa, más veces de las que no. Y por eso no lo estoy haciendo, porque no lo quiero fastidiar. ¿Qué pasa, Kileti? ¿Cómo vas? Herpes de Clown, ¿qué tal? Muy buenas, gracias por el follow. Se llama Ponentá, si te lo dices. Tú, el Juezas, el chico que vino el otro día, que iba con el polo de color azul, señor Coco, me ha enviado una foto de un esmorzar y me he quedado bastante loco, Eso tenía una pinta a real business, pero una pinta imperial, Joder, chaval. Menudo esmorzar que se está aquí pegando mi colega, ¿Esmorzar o almorzar? No sé, pero se está pegando un bocadillo, tío. Pero un señor bocadillo y con su salsita y todo. Me queda loco, Yo que he desayunado ligero hoy, tío, que vengo del dentista y tal, he visto eso y me he quedado en plan, bruh. Algún esmorzaret. Sí. Cuando he visto eso me he quedado loco, Esmorzaret, eso es. Buah. Los valencianos, tela como os cuidáis, Tela como os cuidáis. Qué locura, tú. Los dientes más largos. Al final te has traído un perrete de esos para las birras. No, y ojalá. No. Espera, ¿fuiste tú que me lo comentó por Instagram? Con un nombre de usuario diferente. Fuiste tú, Es que a mucha gente no la identifico, tío. Como tenéis nicks distintos, no os identifico. O sea, sois un poco cabroncetes. Vais ahí como tipo de incógnito. Es que no os identifico. ¡Qué perros! Hombre, sí, la bola te reta, hombre. Joder, que si os cuidáis, El bocadillo ese que acabo de ver yo esta mañana, madre mía. Bueno, voy a usar jeringa para engasar los stabs, ¿vale? Daremos modo nice and easy. Un poco por aquí. Un poco por allá. Vale. Una pinza voy a necesitar para levantar el frontal de los plate mounts, que son stabs de plate mount. Para poner un poco por aquí y un poco por allá. Eso es. Y eso me queda la spacebar porque es un teclado con distribución europea. Y un 75% europeo solo monta 3 stabs. Así que fácil. Fácil. A ver. Un poco por aquí. Un poco por allá. Listo para la sentencia, damas y caballeros. We are so ready. Voy teniendo cosillas, cabrón, pero si tienes de todo. De todo. Que no nos engañen, que nos digan la verdad. Este hombre se ha comprado de todo. ¿Estará todo tirado con la digestión tu amigo ahora? Puede ser. Es altamente probable. después del homenaje que has dado el cabroncete. Anda que no. Joder, he visto el bocadillo ese y tenía una pintaca de business. Pero exagerado, Exagerado. Bueno. Esto ya está visto para sentencia, gente. Keycaps. Vamos a poner unas míticas del canal que a muchas personas puede que os suenen, ¿vale? Si es que las encuentro primero, las tenía aquí en mi cara, ¿vale? Son estas. Estas son las print stream del counter. Son las que le monté a Albert Myers junto a Nate Gentil cuando le montamos el GMMK. ¿Os acordáis de cierto teclado plateado que tuve que estar lijando la plate?
hace ya un tiempo, ahí lijando ahí. Pues son estas las teclas que pusimos al bueno de Albert. Así que vamos a montar las mismas teclas exactas, ¿vale? Pero sí, son las famosas teclas del teclado lijado. Son esas. Exactamente las mismas. Por si alguien tenía algún tipo de duda. Así que sí. De hecho yo voy a poner el teclado encima de mi alfombrilla clean. Tal que así. ¿Qué os parece? Tremendos, Casi macheando esto, Locura. El RGB este es insane, No, son XDA, Suzu. Son XDA, son todas bajitas y planitas. Son de altura uniforme las teclas. ¿Veis que no tienen tecla más alta que otra? Son todas de la misma altura. Todas de la misma altura. Eso hay gente que le da toque, pero hay mucha gente que le da igual. Yo estoy un poco en el 50-50. Estoy ahí. O sea, las tolero. No me parecen malas, O sea, están ok. Están ok. Esto va a sonar a victoria, gente. Ya os lo digo yo. Y por estética le van a quedar muy bien, con la carcasa blanca. Van a quedar muy, pero que muy bien. Esto ahora mismo estoy intentando emparejar el trimode, que va a ser que no. ¿Cómo se cambia esto? Vale, Bluetooth. Vale. ¿Cómo pongo modo cable? Ok. Vale. Ahora lo termino de bichear bien. Por cierto, que sepáis que para Patreon, que estoy empezando a preparar el Patreon, tengo review y montaje de Neo 75CU, Neo 65CU. Y el Neo 65CU lo monté en 39 minutos. O sea, es lo más rápido que he visto en mi vida, tú. Lo monté a una velocidad. Y no era de caja con bisagra, O sea, era con tornillos desde arriba. Era un diseño screwless. Pero tardé nada y menos en montarlo, qué locura. Estaba grabando yo el vídeo en el OBS. Cuando vi la duración del vídeo dije, ¿what? Se ha bugueado, ¿no? 39 minutos de montaje. Cosa curiosa, la verdad. El teclado, como es Trimode, tiene modo sleep y a ratos se apaga cuando no se está usando. Entonces, bueno, va chilling, la verdad, el teclado. Va chilling como yo hoy por la mañana. También chilling. De coña. Vale, esto es un 1U. Bien. Vamos bien. Buah, será por bandejas de keycaps, madre mía. Tenemos aquí de todo. Literalmente de todo. Vale, de esta primera bandeja ya estoy. Hay 3 bandejas en la caja en total, ¿vale? Pues sigo con la segunda, que es más de la parte de la derecha. Y nada. 1Us aquí tampoco tengo. Están en la otra. ¿Tenemos flecha negra? No. Flechas son blancas también, vale. Ya por un tema de hacerme una idea. Vale, ¿esta tecla qué hace? A ver, un momento. Tengo que mirar el manual rápidamente de este bicho para ponerlo en modo wired. ¿Qué combinación era? FN y Ikea. Vale, el Bluetooth es RT más FN. ¿Y el modo cable cuál era? Que nunca me acuerdo. Vale. Vale. FNY para 2,4. Perfecto. Para que un split corner suene decente. Uff. Es que el problema es que los corners y tal, por como son estructuralmente y todo, poco le vas a poder rascar. Vale, eso está puesto en USB ya de por sí.
Vale. Entonces te diría que complicado. Y bienvenido a Twitch, por cierto, aquí a los directitos de Twitch. He cambiado el modo RGB, he puesto un modo RGB tope de cutrongo, rollo demo. Qué mal. FN. Y por aquí supongo que será el cambio de LED. Ajá. Y para cable. Yo pongo el modo cable, tío. No he encontrado la documentación. Estaba mirando la caja y no encontré la documentación que buscaba, tío. 65. Sí que tiene Impala, sí que tiene. Y sí, un Gigapooler bonito también. Y eso sí que tiene, ¿no? Me suena que sí que tiene. Parece que es un modelo un poco más antiguo, pero que sí que tiene. Vale, FN. Wait. No creo, ¿no? Ah, pues sí, FNU. Y me tengo que cambiar el toggle porque ahora mismo tengo puesto que WSD me haga flechas. ¿Cómo se cambiaba el FN de las flechas del WSD? Que nunca me acuerdo. Estoy aquí leyendo lo más rápido que puedo. Se la por adelante. Vale, volumen QWERTY, vale. Bluetooth, tal y cual. Windows Lock, vale. Pompimiris, buenas, ¿qué tal? ¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Vale, es FNW el lock que he puesto. Vale, ahora ya funciona normal. Vale, ya lo tengo por cable. Que de entrada no me está arrancando con el cable, pero ahora ya sí. Easy fix. Vale. Pues me quedo por poner unas pocas keycaps. Esto hace print screen, creo. No, es delete. Vale, pues necesito un delete R1. ¿Tenemos delete R1? Sí, pero son de dibujitos. Vale, ¿y aquí qué? Homepage, page down, vale, guay. Hasta ahí todo bien. Claro, esto al ser XDA, todas las teclas me sirven. No tengo ni que pensar en filas verticales. Porque todas tienen la misma inclinación, todo es lo mismo, así que fácil. Es lo bueno de montar teclas XDA. Que como todas son igualmente altas y planas, es fácil. Pregunta. Ya, eso iba a decir. O sea, de entrada he pensado, voy a buscar la RAW, pero es que no necesito buscar ninguna RAW. Es lo bueno del XDA Profile, que no hay que pensar mucho. Que piense otro. Lañe está en la tercera caja de teclas, ¿vale? Creo que de aquí ya está. Sí, de aquí ya está. Pasamos a la bandejita number 3. Ay, la hostia. A ver si puedo meter aquí. Es que las bandejas estas, si no cierran bien, pueden accidentarse bastante. Que de hecho, esta de aquí. Ah, no, se van a enganchar las dos. Qué perrería, tú. Esto aquí y esto aquí. Esto me parece un poco más normal. Y ahora la última bandeja. Jordi, ¿qué pasa? Buenas. A ver qué tal el Enter, que a veces tienen malas tolerancias. Pues no, todo bien. Niquelao. Perfecto. Vale, shift cortito por aquí. Tecla de mayor que menor que. Otro shift de 1.75 por aquí. Aquí 3 teclas de 1U que pondremos cualquier cosa. ¿Esto hace de control? Sí. Pues a ver, ¿tengo la misma leyenda que el control en 1U? No. Interesante, Winky sí. Voy a dejar rollo así, tío. Es que ni me complico. Y me falta simplemente la ñ. Y otra tecla más que va a ser de delete, que pondremos esta misma. Y ya está. Easy as that. Creo que no me he dejado nada.
Hombre, del print y del counter, tú. Son las print... Es de las skins de print stream del Counter Strike. Di que sí, tío, di que sí. Nah, esto es una maravilla. Y me lo he montado en 0, O sea, la cosa esta se monta sola, tío. Es que no hay que hacer nada. No hay que hacer literalmente nada. Y ya lo tengo todo listo. Así que, bueno. Ahora a disfrutar. A ver qué tal suena. A ver qué tal suena. Ahora miraremos el tema de la compatibilidad con VIA y todo, para que lo veáis. Pero yo lo que quiero ver ahora es cómo suena. Así que, para ello voy a hacer así. Voy a poner la escenita. Y vamos a ver qué os parece. Dadme un feedback con esto, gente. Let's see, let's see. Vamos a ver qué tal. A ver qué os parece. Me gustan estos switches, Buah. Epa, empezó muy mal. Mayúsculas no. Ahora. Eso está bastante bien, Bastante bien. Pues pintón histórico, la verdad. Los switches me han gustado mucho. Están muy bien hechos, tienen un muelle aparte largo. O sea que el retorno es instant. Y ya veis, o sea, el RG es bonito. Todo bonito. Me ha gustado mucho, se monta muy fácil aparte. Voy a bichear el tema de VIA, porque me da la sensación de que probablemente me hará falta descargar un fichero JSON, que es lo habitual. No sé si me estaré equivocando o no, pero yo voy a la web de ACO y luego me voy a VIA directamente, a la aplicación de navegador para reconfigurar. ¿Puede que no? Vale, sí hace falta un JSON. No ha arrancado de primeras, casi, pero no. Casi. A ver, pongo aquí el navegador y vamos a buscar la información. Entonces, me voy a ir a Support, a Download Center y por aquí... Mira, aquí está. 5075B vía ISO JSON Download. Clic derecho, guardar como. Así mismo está bien. Me voy a vía. Como ya he comentado millones de veces, esta casilla de arriba, la primera checkbox, la de Show Design Tab, la primera de la lista, por defecto está deshabilitada, ¿vale? La habilitáis. Y se os abre esta opción de aquí de arriba que pone Design. Vais aquí. Y ahora aquí mismo tengo puesto el JSON de mi NeoErgo, pero da igual. Lo quito. Vais a Load. Aquí yo busco lo que me acabo de bajar. Se lo enchufo. Y vaya, esto tiene pinta de teclado. Authorize de nuevo. Cargamos. Me sale un prompt aquí, un pop-up. Le digo ACO Keyboard conectar. Y ¡tará! Ya estamos dentro de VIA. Y aquí ya puedo reasignar todas las teclas que yo quiera, etcétera. Temas a tener en cuenta, consideraciones. El teclado este tiene modo Mac y modo Windows, ¿de acuerdo? El interruptor está en la parte trasera del teclado para seleccionar qué modo queréis. Entonces, si os fijáis, aquí hay toda una serie de códigos custom, que pone custom 14, custom 10, custom tal, no sé qué. Y aquí, si os vais otra vez a la capa 2, veréis que es una capa mayoritariamente estándar. Solo que cuando hacéis MO, o sea, FN,
en la tecla de abajo del teclado de FN, os iréis a la capa 3. Y en la capa 3 también hay toda una serie de cosas custom una vez más. ¿Por qué está esto puesto así? Porque hay un combo de capas que son de la capa de Mac y otro combo de 2 capas que son de la capa de Windows, ¿vale? O sea, digamos que van como una con la otra. Una es vuestra capa F1, os fijáis que aquí está puesto MO1. En la MO1 está todo el mapping de las funciones del teclado por defecto, que es lo que estamos viendo aquí en la capa 1. En la 2 vuelve a ser una capa default, aunque aquí hay un custom 13 aquí arriba. Y en esta otra de aquí, pues una vez más, asignaciones especiales. Y la 4 queda un poco vacía, solo tiene un reset. Bueno, esto básicamente pasa con todos los teclados que tienen modo Mac, modo Windows y son compatibles con VIA. Son esas dos condiciones, tener un selector de Mac o Windows y que sean compatibles con VIA. La gran mayoría de marcas hacen este tipo de implementaciones. Es así. Así de fácil. ¿Habrá enlace de compra de todo esto? Stevie Wonder. Por un lado, teclados, switches y las keycaps son de AliExpress. Pero bueno, subiré vídeo a YouTube y ahí dejaré los enlaces de todo para que lo podáis bichear bien. Es el objetivo. Así que nada, así de fácil entramos en VIA y así de fácil montamos el teclado. Si es que ya ves tú. 42 minutitos de directito. Fácil, sencillo y para toda la familia. Estas teclas, como ya he comentado antes, si habéis entrado ahora, son las mismas que monté a Albert, en el teclado de Albert, que lo montamos en el estudio de Nate. Como que sacar a pasear la lija. Pues son las mismas teclas de ese vídeo. Son unas teclas en PBT, sublimación en tinta, de perfil XDA. Fijaros, todas las teclas tienen la misma altura, exactamente igual. Son planas. Eso es perfil XDA. Y pues eso. That's it. Entonces, también comentaros, por si a alguien le pica el gusanillo, tanto este teclado, que creo que en teoría lo tengo apalabrado, pero no estoy seguro, como el Neon que probé ayer, que es el mejor premontado magnético que he probado hasta la fecha. Estos dos se van a ir al famoso canal de Discord de UriFTW Venta, porque yo no los voy a estar usando y los voy a vender. Así que si queréis tanto este bicho como este, me avisáis. Porque el Neon estoy dudando. El Neon me hace dudar porque es tan bueno que no sé hasta qué punto lo quiero vender. Pero el Aco, evidentemente, teniendo yo aquí mi Ergo en aluminio y todos los bichos que tengo por aquí, este no le voy a dar tanto uso. Como teclado de expositor sería bombastic, para ponerlo ahí. Pero prefiero venderlo ahora mismo, la verdad. Así que nada, that's pretty much it. Son la 1:20. Voy a hacer una breve consulta y ahora vengo y decido a ver qué hacemos a continuación. Dadme un segundo, os dejo con musiquita, que lleva la música quitada a medio. Ok, gente, ya estoy de vuelta. Os cuento el plan. Voy a pausar ahora para papear un poquito, ¿vale? Haremos pausa para comer. Y a la vuelta vamos a seguir, ¿vale? Porque tengo que probar muchas cosas. Para empezar, esto de aquí. Que estos son los switches Duhok magnéticos, los Duhok Hertz. Y también, siguiendo con Duhok, por aquí también tengo los Lumia Point, que los tengo aquí. Y tengo que probar los dos. Así que probaremos hoy los Hertz. Y luego miraré dónde monto los Duhokitos. ¿Vale? Y dicho esto, pues that's it. Voy a ver si como. Si vais a comer ahora, que aproveche. Si habéis comido, también que aproveche. Y os pillo en un ratito, ¿vale? Merci por pasaros, gente. Hasta aquí la review del Aco 75B con VIA. Con los Aco cilantro, teclas en español y a bit of everything. Se me cuidan, damas y caballeros. Chao.